Mat Solar dikabarkan meninggal dunia pada Senin 17 Maret 2025 malam. Sang komedian menghembuskan napas terakhirnya setelah 7 tahun berjuang melawan penyakit stroke. Diketahui Mat Solar menderita penyakit stroke sejak 2017 lalu. Sahabat Mat Solar, Rieke Diah Pitaloka, sempat mengungkap kondisi terakhir sang komedian sebelum meninggal dunia. Menurut Rieke, Mat Solar sempat mengalami batuk dan dilarikan ke rumah sakit. Bahkan batuknya itu sempat membuat pemeran sitkom Bajaj Bajuri ini drop. Kondisinya sempat semakin memburuk hingga membuatnya kesulitan berbicara. Selain itu, Mat Solar juga sempat mengalami gangguan penglihatan. Meski begitu, pendengarannya masih berfungsi dengan baik.